الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini merupakan hari yang bahagia, yang mana kita dapat kembali ke Masjid Ini Khalid yang asli setelah beberapa lama kita berada di tempat ini sementara. Maka lagi dan lagi kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memudahkan bagi kita dapat menjalani proses membangunkan Masjid Khalid, dan juga daripada para jamaah yang melakukan infak yang telah menjadikan sebab sempurnanya perkara ini. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di antara mereka-mereka yang memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas. Dan kita berdoa agar Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa, dan menjadikan kita di kalangan mereka-mereka yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah sentiasa memberikan kepada kita istiqamah dalam kita menghadiri salat jamaah, yang mana Nabi SAW sangat menekankan melakukan salat ini di masjid, dan masjid ini merupakan tempat yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Disunatkan apabila kita masuk ini ke dalam masjid, maka kita meraihkan adab-adabnya. Mungkin insya-Allah sebelum saya masuk dalam kitab ini Bidayatul Hidayah, saya membicarakan sedikit sebanyak berkenaan dengan sunnah-sunnah masuk ke dalam masjid. Jadi apabila kita nak masuk ini ke dalam masjid, disunatkan kita memasuki dengan kaki kanan, dan kita membaca doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Yani disunatkan kita baca doa ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah membukakan bagi kita pintu-pintu rahmatnya. Sebab masjid ini adalah tempat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berdoa agar Allah sentiasa membukakan bagi kita pintu rahmatnya. Dan apabila kita masuk ke dalam masjid, perkara yang paling penting sekali adalah kita melakukan niat i'tikaf. Kita melakukan niat i'tikaf. Bilakah kita melakukan niat i'tikaf? Apabila kita masuk dalam masjid. Jadi jangan kita lambatkan. Sebab kalau kita melambatkan, kita rugi. Masa-masa yang kita berada dalam masjid, kita tidak mendapatkan pahalanya kalau kita tidak ada niat. Jadi kita boleh melakukan niat dengan dua cara. Dan saya sentiasa menggalakkan bila kita niat i'tikaf, kita melakukan cara nazar. Ini adalah lebih afdal. Jadi insya-Allah saya ada syorkan kepada masjid supaya letak dia punya niat dalam macam apa? Macam signboard. Insya-Allah nanti tak lama lagi kita akan pasang. Niatnya adalah begini ya. Nazartul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala nawaitul i'tikaf al-mandub. Dia panjang sikit. Jadi lagi sekali saya ulang. Nazartul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala nawaitul i'tikaf al-mandub. Yani maksudnya saya melakukan nazar untuk melakukan i'tikaf dalam masjid ini selama saya berada di dalamnya, dan sekarang saya melakukan niat tersebut. Jadi niat nazar ini, bila kita melakukan niat nazar, kita nak kena masuk masjid dulu baru kita nazar i'tikaf. Sebab kita mengatakan selagi mana saya berada di dalamnya. Jadi kalau kita duduk dalam Masjid Khalid misalnya selama setengah jam, maka setengah jam kita mendapatkan pahala i'tikaf mandhur, i'tikaf yang dinazarkan. Apa bezanya? Bezanya kalau kita melakukan niat nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala, kita dapat pahala sunnah. Kita dapat pahala i'tikaf tapi sunnah. Tak sama dengan pahala wajib. Pahala wajib dengan pahala sunnah tidak sama. Jadi kita insya-Allah ini kita melakukan niat sedemikian. Nawaitul
nadartul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi nawaitul i'tikaf al-mandhur. Jadi setelah kita melakukan niat i'tikaf, disunatkan kita melakukan solat 2 rakaat. Solat ini dikenali sebagai solat tahiyatul masjid. Dan ada sebahagian ulama berpendapat solat tahiyatul masjid, apa saja solat yang kita melakukan sebelum kita duduk itu adalah solat tahiyatul masjid. Ini adalah pendapat yang ringan sikit. Jadi kalau tadi kita masuk Masjid Khalid, kita nak melakukan solat qabliyah zuhur, maka solat qabliyah zuhur kita dikirakan sebagai tahiyatul masjid. Jadi ini adalah sunnah. Jadi sebelum kita duduk, disunatkan kita melakukan solat. Dan solat ini dia adalah tahiyah bagi masjid. Dan apabila kita berada dalam masjid, disunatkan kita menghabiskan masa kita dalam zikrullah. Yani disunatkan kita menghabiskan masa-masa kita dengan kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun kita melakukan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan ibadah. Jadi masjid ini dia adalah hospital bagi rohani kita. Masjid ini ibarat apa? Hospital bagi rohani. Yani bila kita niat i'tikaf, kita masuk masjid, kita melalui proses syifa. Satu orang kalau dia masuk hospital, dia berada di dalam ward, doktor akan masukkan apa? Oksigen, masukkan ini apa kita mengatakan, benda-benda yang akan membaikkannya. Masukkan ubat dalam saluran darahnya. Lepas itu ada yang menjaganya, betul ke tidak? Jadi apa-apa berlaku mesti ada orang yang akan menjaga kesihatan. Sebab orang ini sakit, dia masuk yang di hospital, dijagai. Sama juga bila kita masuk masjid dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala, kita melalui proses apa kita mengatakan, proses kesihatan, proses memperbaiki, yakni rohani kita. Maka bila kita berada dalam masjid, Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan rahmat-Nya. Tiap-tiap kali kita masuk dalam masjid, kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Mungkin kita tak rasa. Sekarang kita sedang mendapatkan rahmat daripada Allah, tapi kita tidak lihat rahmat Allah. Kita tidak lihat, tapi kita boleh merasai. Kita boleh rasa yang ini beza kita masuk masjid dengan kita masuk tempat-tempat yang lain. Kita masuk masjid, ini dalam masjid ada sakinah, ada ketenangan. Kita dapat merasakan barakah dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita masuk dalam masjid, kita nak menambahkan rahmat ini. Kita nak menambahkan rahmat ini dengan kita melaksanakan amalan-amalan yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia adalah proses kita membaiki rohani kita. Jadi ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Jadi kita mesti ada hubungan ini dengan masjid. Apa sebabnya? Sebab kita memerlukan sentiasa untuk memperbaiki yang di rohani kita, memperbaiki keimanan kita, memperbaiki ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi digalakkan kita membaca Al-Quran Karim, digalakkan kita melakukan zikrullah, digalakkan kita mempelajari ilmu agama dalam masjid, digalakkan kita melakukan salat sunnah dan sebagainya. Jadi kita lihat pada zaman Nabi SAW, masjid adalah madrasah. Masjid adalah tempat sahabat-sahabat belajar ilmu agama. Pada zaman Nabi SAW belum lagi ada sekolah dan universiti. Jadi umat Islam pada ketika itu datang ke masjid untuk belajar segala-galanya. Dan Nabi SAW adalah sebaik-baik pengajar, muallim. Yang mana Nabi mengatakan, innama bu'istu muallima. Aku dihantar oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai seorang muallim. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada sahabat-sahabatnya tentang agama, sehingga kan mereka memahami agama dan mengamalkan agama, dan Allah menjadikan mereka panutan, sebagai panutan bagi kita. Jadi kita lihat kehebatan manusia-manusia yang keluar daripada masjid Nabi SAW. Jadi masjid pada zaman Nabi SAW bukan sahaja tempat ibadah, tetapi dia adalah tempat mempelajari ilmu, dia adalah tempat yang i'tikaf, dia adalah tempat yang mereka melakukan halaqah zikr dan sebagainya.
Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menjadikan majlis kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengkabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala bala dan wabak, dan memberikan kepada kita kesihatan dan syifa daripada segala penyakit zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik dan hidayah, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Berkenaan dengan adab-adab masjid, setelah yang ini kita masuk ini ke dalam masjid, kita juga ada doa keluar daripada masjid. Doanya adalah Allah maftahli abwaba fadlik. Ya Allah, bukakanlah bagiku pintu-pintu kelebihanmu. Jadi disunatkan kita masuk ke dalam masjid, kita berdoa akan rahmat Allah. Kita keluar daripada masjid, kita berdoa dengan kelebihan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini disebutkan dalam Al-Quran. Makna ini disebutkan dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran Allah mengatakan, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Yani Allah mengatakan, katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan rahmat dan kelebihan Allah Subhanahu wa taala ke atas kamu, maka hendaklah kamu bergembira. Maka Islam mengajarkan kepada kita, hakikat kegembiraan adalah setelah kita mendapatkan rahmat dan fadilah. Kita mendapatkan rahmat dan kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah daripada sebab kita mendapatkan kegembiraan, happiness. Hari ini orang yang bukan Islam membicarakan tentang happiness. How to be happy. Al-Quran mengatakan, to be happy, you need the mercy and the bounty of Allah. That is happiness. Betul ke tidak? Sebab Allah mengatakan, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakanlah dengan rahmat dan kelebihan Allah, hendaklah mereka bergembira. Maka bergembira dengan apa? Bergembira dengan rahmat dan kelebihan Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua-dua ini kita dapat dalam masjid. Masya-Allah. Masjid adalah tempat yang mana Allah memberikan rahmatnya dan memberikan kelebihan. Jadi bergembira yakni mereka yang masuk yakni ke dalam masjid dan ada ikatan yakni kepada masjid. Baik, sekarang kita masuk yakni kepada kitab Bidayatul Hidayah. Dan pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan tentang adab-adab mandi. Maka akhir sekali penulis mengatakan, perkara-perkara yang wajib dalam wudu. Jadi setelah dia membicarakan tentang adab-adab mandi, dia membicarakan tentang perkara-perkara yang wajib dalam mandi dan wajib dalam wudu. Jadi mungkin kita ulang kaji sekali lagi ya. Dalam mandi hadas ini ada 3 perkara yang wajib. Dalam mandi hadas ada 3 perkara yang wajib. Ini kita mengatakan rukun-rukun mandi. Yang pertama sekali adalah niat. Niat adalah wajib. Jadi apabila kita nak mandi, wajib ini kita melakukan niat. Ini kita telah membicarakan pada pengajian yang lepas. Perkara yang kedua adalah menghilangkan najis. Menghilangkan najis sebelum mandi adalah wajib. Walaupun kita ada perbezaan dengan ulama dalam perkara ini, tetapi Al-Imam Ghazali mereka dia bercenderung kepada pendapat yang mengatakan wajib menghilangkan najis sebelum mandi. Jadi kalau sekiranya ada najis di atas badan kita, wajib kita menghilangkannya. Ini adalah perkara yang kedua. Dan perkara yang ketiga adalah kita menggunakan air dan meratakan kepada semua anggota dan pelusuk badan dan basuh. Yani wajib kita memastikan semua anggota badan kita semua kita basuh. Wajib kita memastikan rambut-rambut kita sampai kulitnya, air sampai kepada kulitnya. Begitu juga yakni lipatan-lipatan dalam badan, wajib kita menyampaikan air. Ini adalah wajib.
Jadi kita nak kena basuh. Jadi ada beza di antara basuh dengan sapu. Sapu tak cukup, tapi wajib yang kita membasuhnya. Ini adalah perkara yang wajib dalam mandi. Manakala perkara yang wajib dalam wudu ada 6 perkara. Pertama sekali, niat. Sama ada kita niat nawaitu ada fardhil wudu, ini yang biasa kita niat, ataupun kita niat nawaitu taharata lis-salah, saja aku niat bersuci untuk solat, ataupun kita niat nawaitu raf'al hadatsil asghari lillahi ta'ala, saja aku mengangkat hadas kecil kerana Allah. Jadi sama ada kita mengatakan nawaitu ada fardhil wudu, ataupun nawaitu taharata lis-salah, ataupun nawaitu raf'al hadatsil asghari lillahi ta'ala. Dan bila kita niat ini bila air sampai ke muka. Perkara yang kedua adalah kita basuh muka. Perkara yang ketiga adalah kita basuh tangan termasuk siku. Perkara yang keempat adalah kita sapu kepala. Dalam mazhab Imam Syafi'i paling ringan sekali sapu kepala. 3 helai rambut sudah memadai, paling minimum. Tapi lebih afdal kita sapu seluruh kepala. Selepas itu kita ada tertib. Kita basuh kaki ya, sampai termasuk ini buku lali. Akhir sekali kita ada tertib. Jadi semua sekali 6 perkara. Jadi rukun mandi ada 3, rukun wudu ada 6. Kita nak hafal ini. Kalau orang tanyakan kepada kita apakah rukun mandi, kita tak tahu. Oh, ini adalah keaiban. Kalau orang menanyakan kepada kita apakah rukun-rukun wudu, kita tidak mengetahui, ini adalah keaiban. Kenapa kita mengatakan keaiban? Sebab tiap-tiap hari kita mengambil wudu, kita wajib mengetahui rukun-rukunnya. Sama juga mandi hadas. Jadi ini adalah perkara yang wajib kita menghafalnya, dan insya-Allah kita menyampaikan kepada yang lain. Lebih-lebih lagi anak-anak kita yang muda. Jadi kanak-kanak ini daripada awal kita nak kena ajar mereka. Rukun wudu ada berapa? Rukun mandi ada berapa kalau mungkin sudah balik? Rukun salat ada berapa dan sebagainya. Maka penulis mengatakan selepas itu, dan yang lain daripada itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Dan kelebihannya sangat banyak, pahalanya sangat besar, dan orang yang tidak mengambil berat dengan sunnah ini adalah rugi, bahkan boleh membawa yang wajib kepada bahaya. Kerana perkara-perkara yang sunat merupakan penampung kepada kekurangan yang ada pada wajib. Akhir sekali Al-Imam Ghazali dia membicarakan tentang kepentingan sunnah. Kepentingan sunnah-sunnah dalam wudu, kepentingan sunnah-sunnah dalam mandi. Maka ini adalah perkara yang tidak boleh dientengkan. Kenapa? Sebab perkara-perkara sunnah ini dia menampal kekurangan yang ada pada amalan yang wajib. Apa maksudnya? Sekarang apabila kita melakukan satu kewajipan, bila kita melakukan kewajipan tersebut ada kekurangan pada kewajipan itu. Sebagai misal, bila kita melakukan wudu, ada kekurangan dalam wudu kita. Apabila kita melakukan salat, ada kekurangan dalam salat kita. Bagaimana kita nak menampalkan kekurangan yang ada pada wudu dan salat dengan kita melaksanakan yang sunnah? Sebab apabila kita melaksanakan sunnah, dia menampalkan kekurangan yang ada pada salat. Dia akan menampalkan kekurangan yang ada pada wudu. Boleh kita faham insya-Allah? Jadi dia ibarat ini sujud sahwi kepada salat. Jadi bila kita melakukan yang sunnah, pertama sekali dia menampalkan kekurangan. Allah Subhanahu wa taala menerima insya-Allah yakni amalan wajib itu. Maka amalan sunnah ini dia menampalkan kekurangan yang ada pada wajib. Perkara yang kedua adalah amalan sunnah dia mendekatkan kita kepada Allah. Dan dia menjadi sebab kita mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan dengan hadis qudsi. Yang mana Allah mengatakan wala yazalul 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba.
Tidaklah seorang hamba mendekatkan aku dengan melakukan perkara yang sunnah hatta uhibbah, sehingga aku mencintainya. Maka ulama kita mengatakan untuk mendapatkan kecintaan Allah adalah dengan kita mengamalkan yang sunnah. Jadi itu sebab dalam kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali banyak membicarakan tentang sunnah-sunnah dalam ibadah, supaya kita dapat memahaminya dan dapat mengamalkannya. Itu adalah jalan menuju kepada Allah, jalan hidayah. Seperti mana beliau mengatakan Bidayatul Hidayah, permulaan ini hidayah dengan melakukan yang wajib dan mengamalkan yang sunnah dengan ikhlas. Maka ini adalah perjalanan kita menuju kepada Allah, dan dengannya insya-Allah kita akan mendapatkan kecintaan ini Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, yang mana dengannya dapat kita menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW dalam diri kita dan dalam ahli keluarga kita, dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Kalau sekiranya ada jemaah yang ada soalan boleh tanya insya-Allah sebelum kita baca doa penutup. Kalau sekiranya ada siapa yang ada soalan. Kalau tidak ada insya-Allah kita tutup insya-Allah.